Den DVG tin diferente enfermero ta traha den diferente departamento. Nos tin enfermero ta traha na JGZ, ku ta Jeugdgezondheidszorg. Nos tin enfermero ku ta traha den komunikashon i nos enfermero ta traha na DWH. Nos departamento DBZ, òf sekshon di malesa infeksioso, mayoria, ami lo bisa un 80% ta enfermero diplomá. Nos a sinta, mirando e siman aki na den un team building session, nos a sinta i nos a reflekshoná kiko DBZ ta, den tabata den pasado, kiko nos ta awor i kiko nos ke pa bira den futuro. Nos a konkluí ku nos ke pa nos pa DBZ su servisionan wòrdu mehorá i bira mas efisiente. I ken nos a hasi esaki? Kon nos ke hasi esaki? Nos ke nos a kambia infrastruktura, nos a ekspandé, por ehèmpel, prikpost, den sentido ku COVID prikpost i COVID prikpost i vakuna regular ku DBZ ta duna, a wòrdu pone den un solo lugá di prik. Nos a pone un wachtkamer, esaki teniendo en kuenta ku sierto vakuna no solamente COVID, despues ku bo haña nan, bo tin ku warda un ratu pa bo opservá. I mirando ku nos a pone un consultkamer tambe, kaminda kon ta bisa konsulta, nos ta hasi konsultanan, ku ta dura mas ta mas largu ku solamente un prik. Por ehèmpel, hendenan ku ta bin test pa malesa transmití seksualmente, bo mester tuma un tiki mas tempu pa atendé e hendenan aki. Tambe nos tin hendenan ku ta bin pa informashon por wòrdu atendé e ideanan, hendenan ku mester counseling òf begeleiding i anemia damesnan tambe ta wòrdu atendé den konsulta, e kamber di konsulta einan. Den pasado, tur kos ta huntu. Den un kamber chikitu i no ta efisiente pa e trabounan e werkzaamheden di DBZ. Un otro punto ku nos tambe a hasi, ku ta den planning, ku eigenlijk nos a kuminsá ku pre-COVID, pero mester a para kuné, ta outomatisashon di tur e prosesonan di DBZ. Nos a kuminsá ku Dimas, esaki ta kasi bezig, kasi kasi kla, pero e otro prosesonan ku nos tambe sigui kuné, ta, por ehèmpel, proseso di vakuna, notifikashon di malesa infeksioso i e proseso di anemia dames. Den e ku esaki e públiko tin oportunidat pa traha afspraken i upload mayoria di nan papelnan online. Ta un link via e website di DVG. Pero atrobe ta bon so kuminsá kuné i pa aki mi no ta kere ku ta bai keda kla. Un kos mas ku nos a hasi, nos ke nos ta bezig ta improve e moral di nos koleganan. Ma post-pandemic, ma mi a splika promé, hopi nurses ta hopi demotivá, hopi ke kambia trabou, òf ta kambia trabou, i pa tene e team aki na mas uní, i den preparashon pa un pandemic, ku tambe aki 10 aña por ta, pero no ta solamente un pandemic, sino outbreaks, ku por sosodé na Aruba akinan. Outbreaks di, por ehèmpel, dengue, pero bon, no mester hasi algu nashonal. Bo por, por ehèmpel, un grupo di hende a bai kome un kaminda i nan tur a bira malu. Un hende a kushiná un kuminda i un grupo grandi di hende. Ke men sierto outbreaks chikitu chikitu tambe e team mester ta kla i uní ku bon komunikashon pa por deal ku situashonnan asina aki na Aruba. I pa esaki nos ta bezig ku lekturanan, lezingnan, upgrading i seshonnan di team building pa nos koleganan. I el a yuda.